Oh, hello, welcome back to another video. Tunin thusim tahtah 127 hour kiti hi ana sei u hite. Hiche hi April lhasung 2003 a Utah kiti USA gamsunga thilsoh khat chu ana hi. Tun seitam talouvin athusim chu pan tau hite. Aaron kitipa hi mountaineers khat ahin, achangseh in hiking a hin achen ahi. Hitia achangseh a hiking ache hi a inkote hihen lang aloi apa hijongle khatcha hetsah poi. Hitichun achangseh chun ahung kal pan tan ahile mun khat na hin nungah ni amun, amani chun lampi akimansah ahile akilom e. Aaron in jong chuteni chu aven ahile alungdon jeh chun aman jong kithopi dingin alhaisuh jel in akom hon a chun agache e. Chuin aman jong khat teni chu lampi ho aseipeh in akihou uvin, hitichun ama lamkainan lampi chu ahin jot kit tauve. Hitia lampi chomkhat ahin jot jou chun Aaron chun khat teni koma chun, mun khat ana pui hon nge, nom nasah nasah hon de tin ama seina chun ahin pui e. Chuin Aaron chun khat teni chu kol le kol kikah a chun ahin puiyin khat teni jong chu atija lheh jenge. Hitia hahsa tah a kol le kol kikah a neocha khat a kithol jing lai u chun Aaron chu ahung kithol lha paipai in anoi langa chun achutai. Amanin jong Aaron hi kol noi langa kitang lha hitante ati hunin, atija hunin apeng jeng hon e. Ahinla anoi langa chun Aaron chu twi lah a nomtah in akijap in khat teni chu ahin kouvin, hung kichom lhon in, anom a nom hi, twi um e tin asei e. Chuin numei teni jong tija sasan ahung kichom lhon tan ahile twi lah a chun achu hon tai. Hitichun hiche natural swimming pool a chun akijap uvin, akichem uvin, nom asa thei lheh jeng uve. Chomkhat jouvin amaho jong akijap chaichai uvin, hilai kon chun ahung potdoh kit uvin, numei tenin jong inlang che ding ati hon tai. Akikhen kon chau chun selfie jong akila khom uvin, Aaron chun khat teni koma akimuto thei kit diu ham tin adongin ahile, khat teni jong chun jing nilhah le party um ding ahin, hichea chun hung in tin invite abol hon e. Hitichun jing nilhah le kimuto kit dingin kipah tah in ahung kikhen uvin, Aaron jong chu alampi ahin kijot kit tan ahi. Aaron chu achangseh ahi vangin thanom tah in alampi chu ahin kijot in nom asa lheh jenge. Chomkhat jouvin kol le kol kikah thuh tah amun ama jong hichea chun ahung kum pan tai. Kol le kol kikah a song kitang ho chu pansatnan ahin neiyin ol ol in ahung kum in ahi. Ahinlah tol aphah masangin asong kituh chu ahung kipel in asong toh chun ahung kitah lha tha hon e. Hitichun tol achuh chuh chun ajet lang khut chu hiche song chun kolbang toh chun achebeh tha tan ahi. Aman jong itih akhut chu aloi vangin aloidoh jou tapon, chule asong jong chu alet jeh chun adombut teh pon akhut chu a-oh den tai. Ipi abol vanga akhut chu asadoh joulou phat chun ama jong apengin aloi teni chu agal kouvin ahi. Khat tenin jah phah jong anei tapon, chule aumna chu kol le kol kikah mun thuh tah ahi jeh chun a-o jong chu akija pha pon ahi. Chuin aman jong athil kipoh ho chu ban neichan ahin solhan, mi khat toh hung in tin ihung mu nante ti chu akinem lheh jenge. Chujouvin achemcha neo chu ahin ladoh in akhut ona song chu asunsun jeng tai. Asong tah toh, achemcha neo toh, chule aveilang hi kit toh hahsa asa lheh jengin ahi. Hitichun hahsa sasan song chu akheu kheuvin ahile achemcha chu ahin kitah lhahsah kit e. Achemcha kitang lha chu lah ding atile alapha kit pon, chujouvin molkang kilah in ol ol in athai in anan ana kilahdoh kit e. Hitichun gunju tah in song chu akheu pan kit tan ahile chomkhat jouvin achem chu ahung mol kit in imacha abut kit tapoi. Nilhum keiya kithai vang chun akan chom tapon, hitichun ahetlou kah in jan ahung hi paipai tai. Jan khovah in hilai mun a chun aumin, song lahdoh theina dingin ajat jat abolin, hitichun aum khovah jenge. Jingkho hung vah in nisa jong hung soh tan ahinlah koima ahung deh poi. Chule Aaron hilai mun a aum chu pung 25 ahung lhing tan ahi. Ipi abol vanga apotdoh thei chomlou phat chun aman jong video camera ladoh in ama le ama recording akibolin, hilai mun a kaum hi nikhat jong aval tan, chule kaumna jong koima nahepon, kache ding jong koima jong kana seipeh poi. Chule neh ding chah ding twi hihen lang ipi jongle lhomcha bou kanei e tin ama le ama hitichun video recording akibol e. Chujouvin chunglanga kon chun husa ahin ja in ama jong pentah pen vang chun akan chom deh pon imacha ahi chom deh poi. Hitichun hilai mun a chun anilhum den kit tan jan hung hi paipai kit tai. Jan in agil akel in adangchah in ahinlah neh ding lhomcha anei jeh chun themcha chan anen ahi. Hiche pettah chun aloi tenin party a invite ahin bol chu ahin geldoh in alungmit a chun party a athil neh ding ho, athil don ding ho chu agel in aducha lheh jenge. Chuin Saturday ni a hiking a hung ding kon chu ahin geldoh e. Hiking a hung ding ni jingkah chun anu hin phone ahin bol in ahinlah ama hin apikpeh poi. Hiche jeh chun akisih lheh jengin, kanu chu kana pikpeh hihen lang, chule kachena ding jong hi kana seipeh hihen lang hile tua kihiti talou ding a tin akisih lheh jenge. Hitichun ani thum ni Monday ni chu ahung lhung kit tai. Aaron in jong song chu kaidoh teitei tin khao chu ahin kilahdoh kit in song chu ahen in achung langa chun avei in, iti akai vangin song chu agih jeh chun akaidoh jou mong mong poi. Chuin aman jong akeng a chun avei kit in akai toh achut iti akop vang chun akaidoh jou mong mong pon, athilbol jouse chu panna bei ahung hi kit tai. Hilai muna aum chu ni thum lang ahi phat chun atui jong chu iti khe tah a adon vangin adon chai tan ahi. Hitichun bol ding ahetlou tengle video recording abol jin ahoulim jin ahi. Chule sun tengle hin aphat kitoh chet chet hin achung langa mu hung leng chu amu jin ahi. Hiche mu seh seh chun ama umna bou hi ahet a, chule itih kah le hichepa hi athidoh dem tia hi niseh le hin ahung vet ji ahi. Aaron jong agilkel jeh chun akoma ganhing hung vah le sihmih ho chu ane jin ahi. Chule Aaron hi lei kikah noi lang peh a aum jeh hin niseh le hin nisa hin minute 15 nga bou akho kha ji. Aaron jong an nalou tui don louva ni thum lang gilkel dangchah thoh phat chun akigel gel in kakhut hi kitan tante tin ahung kigel lhai. Chuin akhut jet lam chu khaova kancha khe in chemcha neo chu aladoh in akhut chu aat tan ahile chemcha amol jeh chun abut pon ahi. Aaron jong chu alung ahang lheh jengin chujouvin camera chu aladoh kit in record abol in ahoulim kit tan ahi. Hitichun abol ngai ngai bangin nikho chu ahin mang lhung kit in ajingin aman jong a inkote, a u anao chule aloi apai ho toh nomtah a hinkho ana man lai u chule nomtah a ana kimanchah lai ho chu ageldoh e. Chuin van ahung thim in, mei ahung kai in, chule keh ahung kheh in, go ahung ju pan tan ahi. Aaron jong adangchah jeh chun bottle a chun tui adoh in, akamkah toh athoh in, gotui chu adon e. Chomkhat jouvin go aha juh val jeh chun aumna mun a chun tui jouse ahung longlut in, ama chu achup deh deh tai. Chuphat in ama jong tui noi a chun alut in, tui atam tah jeh chun song chu aphong in ahile ahin kiphohdoh in, akhut chu ahin kilahdoh in, ama jong hilai kon chun ahung doh tai. Chuin agari umna lang chu adel jel jengin, agari chu akitol in, a in lang a chun ache tan ahile, amang ana hin, a imutna a kon in ahung khang chet e. Aaron jong alung ahang lheh jengin, aumna a kon chun apeng jah jah jenge. Hitichun phat ache che in, jingkho ahung vah kit tan, ani nga channa chu ahung lhing tai. Ama jong angol toh akilou thim tan, amoh pen pen jengin, amoh khon khon jengin, mi toh kihou dan in, achang chang in akihou hou jeng ji. Chule anu phone ana pick lou chu akisih lheh jengin, chule hiking material chu achena dukan neipa jong chu imacha aseipeh pon, hiche jong chu akisih lheh jenge. Koiman aseipeh lou chu ama dingin bolkhel chungnung chu ana hi. Hitichun ama le ama record akibol kit in, a inkote alungsetna chule a inkote ngaichatna ho asei in, athoh hahsatna ho, neh le chah abei ho thu asei in ahoulim kit tai. Chomkhat jouvin ama jong akigel kit in, khut chu sut tan ding tin, akhut chu akan kit tan ahi. Chuin chemcha mol chu aladoh in, akhut chu asun in ahile, agu jong chu asun khan, nasa lheh jenge. Athi ahung potdoh toh, nasa val toh, aman jong abol be chom tapon ahi. Hitichun ajing ani gup ni chu ahung hi kit tan, Aaron jong chu alhasam lheh jengin, an nalou tui don louva aum jeh chun athi deh deh jeng tan ahi. Chuin ama jong hitia aum chu akingaito to in, ahing dinga akiginchat lou phat chun, song a chun, rest in peace asun in, a date of birth asun in, chule ama min jong asun in ahi. Hitia thi dinga alup laitah chun, alungmit tabang tah tabang ahilouleh agao a chun, khonung tengle achapa ding chu hung kivetsah in, chule ama toh chun achapa chu akicheng lhon in ahi. Hitia gao a thil ahin mu jou jou chun, tha jong ahin neidom in, ahung thoudoh in, akhut chu sut tan ding tin, amasapen in akhut chu ahehbong masa in, chujouvin chem chu ala in, akhut chu asun pan tan ahi. Thisan akai jah jah jengin, ama jong peng chui chui in, akhut chu asun sun tan ahile, ajo jon ahin kisut tan tai. Chuin akhut a thisan alon jeh chun, avon ho chu ala in, akhut chu atomchah kheh e. Chujouvin ahung kigongdoh in, chule ahung doh masang chun, akhut adalhah chu lim ala kit in, chule avei langin khauvin anan ahung kivoldoh in, hilai mun chu ahin dalhah e. Mun khat a hin tui ahin mu in, ama jong adangchah behseh jeh chun, khao a chun ahung kivol lha in, tui a chun akiphum lut jengin, chule tui chu aneh vang chun adangchah jeh chun adon jah jah jengin ahi. Chujouvin hilai kon chun lalsasa in ahung kipatdoh kit in lam ahin jot kit tai. Amun hi gamthip lah, kolse lah, gamgo lah ahi jeh chun lam jot jong hah lheh jengin, ahinlah lel pumpum in ol ol in ahung hung jenge. Hitichun chomkhat jouvin vangphatpi in mun khat a hin family khat hi hiking a hung ahin mu in, aman jong amu phat chun apeng jah jengin amaho chu akou tan ahi. Khat hon jong Aaron amu mu chun ahin del lut jel jeng uvin, chule tui jong adonsah uvin, bol thei thei abol uvin ajen le uve. Chuin authorities ho chu alert abol uvin ahile, helicopter ahung leng jel in Aaron chu hospital a dingin ahung podoh tauve. Hitichun a scene hung kikhel in Aaron damlang chu hung kivetsah e. A inko sopi a unau toh nomtah in hinkho ana mang khom uvin, chule ji le cha jong ana nei tan ahi. Akidang tah khat chu alungmit a ana mu achapa toh chun atahtah achapa chu kibang chet jengin ahi. Aaron jong molkal ho hi athanopna lampang ahi jeh chun anga deh pon, muntin gamtin a ache len akal lele ji. Chule Aaron khut ana del chep ma song chu akih dandan chu kg 360 aphan ahi. Aaron in aseina chun supernatural power kiti hi aum mongin, chule hiche jeh a hi kei jong kakihinso ahi tin aseiin, hitichun a film jong kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, subscribe nabol nailou ahile nabol in lang, abol soh hon jong lungset tah in like, share nabol jing dingin kahin teme. Aban video a kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin. Bye bye.